Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 6. Tsawrhaqzaq daefcawv taq-euq. Khoerngae, mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq myaqlar baerlar danqbae-awr, aqyawfmaf-euq o nae zaqmiq aqbur deuq khawf jawrle-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq-eu gar yamawr-awr, yawqha kharmawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq dzaq-eu mae. Khoermirnae, Yaghoe Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taef mirnae, ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq lafkhoer maqpar jawr ma. Aerkhawf, aqyawf-euq zir-aq, 120 khof-anr daefkeuv nya taef-a. Khoerngae-euq arnan aryamq-anr, mirtsaq-euq khoertav Neqpir tsawrhaq tsawrma jawrluf-eu mae. Khoernar-aq, arnan Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq deuq-anr sheuqdanq dzaq-awr zaq jawrle-euq mae. Aqyawfmaf-aq, arhuba ghaqzawr khav-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tsawrmyanr dov-eu deuq mae. Yaghoe Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqtsaevler ni, nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq luf-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Khoermirnae, Yaghoe Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq naeq-aer, jeqzaq kharngeur-eu jeq, joejoe-aer can-eu jeq hawr-eu, mq-eu khoertav zaw-eu arjir deuq tiqkawv lof-aer mirtsaq-euq khoertav nae lavcawv byovjir ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar heudeuq-anr maqbae-euq lawnmr-aq, ghaq law hawr-euq mir-a laer noeqshaq nya. Aerkhawf, Noraq-aq, Yaghoe Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Noraq lawq tsov-euq. Heu-aq, Noraq-euq zirga dzanrga mae. Noraq-aq, aqyawf-euq zir-anr tsaq-awr dawr-eu hawr-eu aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Noraq Miqyaer naeq-aer can-euq mae. Noraq-euq o nae zaqyo smr ghaq jawrle-euq mae. Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev. Miqyaer-euq maeqshi mirtsaqzaq cawv-ir-awr, mirtsaq-euq khoertav tiqbyan ni coeqler deuqler-eu jeq taef-aer mrluf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq-anr hawngae, aqdir cawv-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv cawv-ir jir taq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq zir danqduq ngaq-euq maeqshi larkeuv taq-euq ngar-a. Mirtsaq-euq khoertav yawqgar navluf aqyawfmaf nae coeqler deuqler-eu jeq mrbyan jir taq-euq mirnae, hawsher-eq, ngar aqyawfmaf-anr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr naeq-aer tiqkawv lof-aer lavcawv ma. Nawr gorpeq miqshuq arbawr nae nawq-eu gharduq lawq tiq lawq tsov-awq. Lawq-euq lafkhoer paw arlawr ghawqmya law tawpav-awr, lafkhoer lafnyir-aer nyiq pyawq luf tsirnav nae laef-awq. Nawr lawq heulof-aer tsov-awq. Yawmanr paw 300 cav, yawdzer paw 50 cav, yawgor paw 30 cav byanni tsov-awq. Lawq tsov ngae, yawshaef bi anrlar-eu gharduq, baev-anr maqtuv ler-aer tiqcav bi kar-awr markhaeq bi danr-awq. Lawq-euq ghovkhaeq-aq, pyawqma pyawq-anr bi danr-awr, laftav ghanrcae lafov laer smq tiv tsov baw-awq. Hawde, ngar ngaq-euq mawrdo nae mirtsaq-euq khoertav ircuf bi danqpymq lar-awr, mq-euq uqmov kharjawr kharjav-eu jeq-anr lavcawv jir ma. Mirtsaq-euq khoertav shiqshaq piluf-awr, saf khar ghawr-eu yawdaef jeq dawqtawvluf yashir jir taef-a. Aerkhawf, ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaq ma. Nawr lawq-euq lafkhoer urler-awr, nawq naeq-aer nawq-euq zaqyo deuq, nawq-euq miqzaq hawr-eu nawq-euq keuqma deuq lawq-euq lafkhoer urler-awq. Shiqshaq khar piluf-eu yawdaef jeq aryoeq maqya shircuv jir ni, aqpoer aqma-aer tiqjeq tiqguv nawq naeq-aer lawq-euq lafkhoer bi urlar-awq. Arjir aqyawf jeq aqyawf-aer, jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, mirtsaq-anr joejoe-aer kharcan-eu jeq aqyawf jeq aqyawf-aer, maqya shir byov-aer daeftsaf ghaenya ni, tiqjeq tiqguv-aer nawr jawr-eu gar urlar taef-a. Nawr hawr-eu jeqzaq deuq dzaq-eu gharduq, dzaqdzaq dawrdawr kharngeur-eu jeq nawr pov uiq-awr jeqhmq taq-awq. Khoermirnae, Noraq khoerlof-aer mr-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-euq lof-aer mr-euq mae.